ইচ্ছা মতে মায়া সুরে কারাগার তব ইচ্ছা মতে মায়া সুরে কারাগার তব ইচ্ছা মতে জীবে জন্ম মরণ তব ইচ্ছা মতে জীবে জন্ম মরণ সমৃদ্ধি আত দুঃখ সুখ সংঘটন সমৃদ্ধি আত দুঃখ সুখ সংঘটন ইচ্ছে মায়াবদ্ধ জীব আশা পাশে ফিরে মিছে মায়াবদ্ধ জীব আশা পাশে ফিরে তব ইচ্ছা বিনা কিছু করিতে না পারে তব ইচ্ছা বিনা কিছু করিতে না পারে তুমি তো রক্ষক পালক আমার তুমি তো রক্ষক তোমার তো রণ বিনা আশা নাহি আর তোমার তো রণ বিনা আশা নাহি আর নিজ বল চেষ্টা প্রতি ভরসা ছাড়িয়া নিজ বল চেষ্টা প্রতি ভরসা ছাড়িয়া তোমার ওই ছায়াধি নির্ভর করিয়া তোমার ওই ছায়াধি নির্ভর করিয়া
ভক্তি বিনোদতি দীন কিঞ্চন ভক্তি বিনোদতি দীন কিঞ্চন তোমার ইচ্ছায় তারো জীবন মরণ তোমার ইচ্ছায় তারো জীবন মরণ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 হরে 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 কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 হরে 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 কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম गौर प्रेमानंदे In 10th canto Srimad Bhagavatam has 3 chapters. The description of the appearance of Bhagavan Sri Krishna. In the morning time, that read from 10th canto Srimad Bhagavatam in English, translation of our revered spiritual master, Sri Srimati Sri Bhaktivedanta Swami Prabhupada Maharaj, was read. The evening time, Aditya Prabhu also read those 3 chapters and he spoke in Oriya language. In Harivansa there is also description of the appearance of Krishna. In Gopal Champu, written by Sri Jiva Goswami, there is also description of appearance of Krishna. What I say, I will recite Gopal Champu, and I have to speak in 2 languages. First in Oriya, then in English. In this way, I will go on. So I request one and all to sit patiently, quietly, and hear with concentrated attention, because
the hearing of this transcendental Leela Kahani of Bhagavan Krishna is auspicious. Shunatang Sukatha Krishna Punya Sravan Kirtan Vidastoya Bhadrani Vidunoti Susatang. Bhagavata says, to hear this transcendental Leela Kahani of Bhagavan Krishna is all auspicious, and it is, if you hear, putting full faith and concentrated attention, all the contaminations, material contaminations there in your heart will be cleansed out, heart will be purified, no other means is there. Therefore, Bhagavan Krishna descends here. Though Bhagavan Krishna has his eternal abode in the spiritual sky, known as Sachidanandamaya Dham, Sanmaya Chinmaya Anandamaya Dham, full of eternality, full of knowledge, and full of blissfulness. He is always engaged there, completely absorbed there. This transcendental Leela, especially Ras Leela, he enjoys and he releases the mellow. Why he will come here? To this material world, which is not a dham, it's completely opposite to the transcendental dham, Sachidanandamaya dham. This material world is asat, achit, niranandamaya. It is temporary, it's full of ignorance, full of miseries. Why will come here? What business he has? Because Srudam Sarvabhutanam is the only well-wishing friend of all living entities. He has said that thing in Bhagavad Gita. You have forgotten Krishna from time immemorial. And you are under the clutches of Maya. But Krishna has not forgotten you, because he is your well-wishing friend. He always runs behind you. He is there in your heart as a Paramatma. He never deserts you. And he descends here. This material world with this dham, with the associates, for many incarnations he descends also, and manifests these transcendental leelas. The purpose is, this will be recorded, the Leela Kahanis will be recorded in books, and his dear devotees, Sadhu, Vaishnava, Mahajan, they will come, they will recite and speak, preach. This should be heard, this should be read, this should be meditated, this should be deliberated upon. Thereby, you will get peacefulness, blissfulness, heart will be cleansed up, that you can understand what is your constitutional position. Your constitutional position is the eternal servant of the Lord, Krishna. Krishna is the eternal master. And also, Krishna comes here, Kridartha, to play with his devotees, dear devotees, to release his Leela, also the mellow of transcendental Leela. And in addition, he also gives you opportunity to release it also. Moreover, he also comes here, Sadhu Sanrakshana, to protect his dear devotees. That's the purpose. So now, I will read from Gopal Champu. This in a nice song form. I will sing. I want you will follow it with me. It's nice to sing it. Sigdha Kantha Madhu Kantha Nami Kabi Doyo Sigdha Kantha Madhu Kantha Nami Kabi Doyo Nanda Rajo Darobare Niti Gita Gayo Nanda Raja Darabare Niti Gita Gayo Eko Dino Sabha
মধ্যে গীত আরম্ভিল একদিন সভা মধ্যে নন্দরাজ যেন মতে তনয় পাইল নন্দরাজ যেন মতে বহু জাগ যজ্ঞ নন্দ পুত্র লাগি করে বহু জাগ যজ্ঞ নন্দ পুত্র লাগি করে তবু পুত্র নাই হল আপনার ঘরে তবু পুত্র নাই হল আপনার ঘরে সব ব্রজবাসিয়া বন্ধুজন যত ব্রজবাসিয়া নন্দের সন্তান লাগি ব্রত কইল কত নন্দের সন্তান লাগি ব্রত কইল কত তবু যদি যশোদার পুত্র নাহি হল তবু যদি যশোদার পুত্র নাহি দুঃখ সুখে যশোমতী ভোজন ছাড়িল দুঃখ সুখে যশোমতী ভোজন ছাড়িল অধমুখে ধরা তলে বসি নন্দ রানী অধমুখে ধরা তলে বসি নন্দ রানী নিরবধি অশ্রু ফেলি কান্দইয়া পনি নিরবধি অশ্রু ফেলি কান্দইয়া পনি দেখি গোপরাজ বড় দুঃখ পায়ে মনে দেখি গোপরাজ বড় দুঃখ পায়ে মনে প্রবোধ করায় নন্দ বিবিধ বচনে প্রবোধ করায় নন্দ বিবিধ বচনে বিধাতার ইচ্ছা যাহা তাই হইবে বিধাতার ইচ্ছা যাহা তাই হইবে সে পুত্র মাগিয়ে আমি যজ্ঞে না ফেলিবে যজ্ঞে না ফলিবে তবে যশোমতী বলে শুন প্রাণেশ্বর তবে যশোমতী বলে শুন প্রাণেশ্বর আমার হৃদয় কথা কহিব তোমার আমার হৃদয় কথা
ব্রত জাগ যজ্ঞ আমি সমাপিল সব যজ্ঞ জাগ যজ্ঞ আমি সমাপিল দ্বাদশী পরম ব্রত নাহি আচরিল দ্বাদশী পরম ব্রত নাহি আচরিল এ নবচন নন্দ করিয়া শ্রবণ আনন্দে উৎফুল্ল হই কহিল বচন আনন্দে উৎফুল্ল হই কহিল বচন ওহে প্রিয়ে ভালো কথা শুনাইল তুমি ওই প্রিয়ে ভালো কথা শুনাইল তুমি সত্য সত্য এই ব্রত নাই কইল আমি সত্য সত্য এই ব্রত নাই কইল আমি তুমি সুধামুখী সাধ্বী কহিলে মধুর তুমি সুধামুখী সাধ্বী কহিলে মধুর পুরিবে অবশ্য বাঞ্ছা দুঃখ হবে দূর পুরিবে অবশ্য বাঞ্ছা দুঃখ হবে দূর তবে নিজ পুরোহিতে ডাকিয়া আনিল তবে নিজ পুরোহিতে দ্বাদশী ব্রতের বিধি বুঝিয়া লইল দ্বাদশী ব্রতের বিধি বুঝিয়া লইল স্নিগ্ধ কণ্ঠ বলে ভাই ওরে কি বা হইল স্নিগ্ধ কণ্ঠ বলে ভাই এই দরবারে সব কথা খুলে বল এই দরবারে I'll speak in English. Gopal Champu described there are two poets named Snigdha Kantha and Madhukantha. Daily they sing songs in the assembly of Nanda. One day they started singing how Nanda Raj got sung. Nanda Raj performed many sacrifices. Still, son was not born. All the residents of Brajbhumi, all his friends, all also took up some vow, some brata, about some worship for Nanda Maharaj to have a son. Still, that no son was coming. Jasamati, wife of Nanda Maharaj,
very much distressed, he gave up eating, always sitting, hanging down her face, only shedding tears, crying. Seeing this condition of his wife, Nanda Maharaj became very much distressed, consoled her various ways. What is the will of the providence that will take place? His wife Jasoda Mata said, "My dear husband, I'll tell what I thought up in my heart. I performed many sacrifices, took up many bhoj, brata, but I have not done Dvadasi Paramavrata." Hearing this, Nanda Maharaj said, became very happy, said, "Yes, very good. We have not done so, so we must do." Nanda Maharaj called his priest. From him, he heard what is the procedures, rules, regulations for this Dvadasi brother. Priest said everything. Then they decided we should observe this brother, took up this brother. Then Madhukantha said, "Nanda Jasomati Brato Vasare ko koilo." Nanda Jasomati Brato Vasare ko koilo. Brato sese ek bado suswasna hoilo. ব্রত শেষে এক বড় সুস্বপ্ন হইল। স্বয়ং শ্রী হরি যেন বলে প্রসন্ন হইয়া, স্বয়ং শ্রী হরি যেন বলে প্রসন্ন হইয়া, অচিরে ফলিবে আশা শুন মন দিয়া। অচিরে ফলিবে আশা শুন মন দিয়া। প্রতিকল্পে হই আমি তোমার সন্তান, প্রতিকল্পে হই আমি তোমার সন্তান। এ কল্প সে মত হব সত্য বলি জানো। এ কল্প সে মত হব সত্য বলি জানো। তোমাদের দুয়ে শিশুর পে হরিব বিহার, তোমাদের রূপে নীতি দর্শনে আশা পুরিবে তোমার। নীতি দর্শনে আশা পুরিবে তোমার। এহে ন মধুর প্রশ্ন, এহে ন মধুর স্বপ্ন, দেখে নন্দ রায়। এহে ন মধুর স্বপ্ন, দেখে নন্দ রায়। অকস্মাৎ নিদ্রা ভঙ্গে বড় দুঃখ পায়ে। অকস্মাৎ নিদ্রা ভঙ্গে বড় দুঃখ পায়ে। প্রভাত হইল
ডাকে পক্ষী গণ প্রভাত হইল দেখে ডাকে পক্ষী গণ রানী সহ যমুনাতে যাইতে মনন রানী সহ যমুনাতে যাইতে নন্দান যথাবিধি স্নান করি রানীর সহিত যথাবিধি স্নান করি দান দিতে আরম্ভিল আপন হাতে তো দান দিতে আরম্ভিল আপন হাতে তো পাই আনন্দের দান সবে পূর্ণ হইল পাই আনন্দের দান নন্দ যশোদার জয় উচ্চ করি বইল নন্দ যশোদার জয় नंद महाराज की सरस्वती देवी की नंद रानी की गृहे ते आसियानंद श्री विष्णु पूजिल गृहे ते आसियानंद नित्य कर्म विधियत सर्वमा पील नित्य सर्वमा पील अति शीघ्र दरबारे दही प्रवेशिल অতি শীঘ্র দরবারে গুরু দ্বিজ পূজ্য জনে বন্দনা করিল গুরু দ্বিজ বন্দনা করিল আসি বলে স্নিগ্ধ কণ্ঠ ওরে কি বা হলো আসি বলে স্নিগ্ধ কণ্ঠ মধু কণ্ঠ তবে কথা আরম্ভ করিল মধু কণ্ঠ I'll speak in English. Nanda Maharaj and Jasamati Rani, they took off this brother, absorbed for 1 year. So at the end of brother, Nanda Maharaj saw very nice dream. Lord Hari himself, being very much pleased, was saying that your desires will be very soon fulfilled. In every kalpa, I come as your son. And this kalpa also I will come as your son. This is true. I will manifest my babyhood leela in your griha. Understand? Griha. Every day you see it, you will be very happy. Nanda Maharaj saw this nice, very good dream. Then
sleep broke. It was morning, birds were chirping. Nanda Maharaj thought of, he will go to take bath in Jamuna with his wife, Jasamati. Both Nanda and Jasamati came to Jamuna to take bath. Nanda Maharaj also took much wealth of charity, to give charity. All the demigods, munis, rishis, they all came in the guise of beggars to get charity from Nanda Maharaj. Nanda Maharaj and his wife Jasamati took bath, then they started giving charity. All became very much satisfied and pleased, getting charity from Nanda Maharaj. All of them very loudly shouted, Nanda Maharaj ki jai! Jasamati Rani ki jai! Nanda Maharaj came back home, then offered worship to Bhagavan Vishnu. Finishing every daily activities, Nitya Karma, he came to his assembly, Darbar, and also he offered respect to Gurus, Brahmins, those who are worshipable, respectable personalities. After that, again Siddha Kantha. What happened then? Then he started saying, Rajodoro Bhare Nanda Jokhona Bosilo Rajodoro Bhare Nanda Jokhona Bosilo Dwari Kohi Rajdware Tapasya ilo Dwari Kohi Rajdware Sange brahmachari ho Sundara darsana Sange brahmachari ho Sundara darsana Brahmacharini sange Ati manorama Brahmacharini sange Dwariro botani nando gatrothana kailo Dwariro gatrothana kailo Swagato koriya shigro tapasilo ilo Swagato koriya shigro tapasilo ilo Dino jana divyasani Dirajo hoila Dino jana divyasani Dirajo hoila Pado dhauto adi kori Mahapuja kaila Pado dhauto adi kori Mahapuja kaila Jasoda jogini pade Kandiya porilo Jasoda jogini pade Kandiya porilo Joginiya ponakule Jasodare nilo Joginiya ponakure Jasodare nilo
দুঃখ নাই কর রানী দুঃখ পরিহর দুঃখ নাই ভবিষ্যতে হইবে কো সন্তান সুন্দর ভবিষ্যতে হইবে কো শিরে হাত দিয়া করে শুভ আশীর্বাদ শিরে হাত দিয়া করে শুনি গোপ গোপী করে জয় জয় নাদ শুনি গোপ গোপী করে জয় জয় নাদ নন্দ রানী কি জয় রসমতি রানী কি জয় And I'll speak in English. Gatekeeper came and informed that one tapasi, one brahmachari had come. And with her, a brahmachari was also there. Hearing this, Nanda Maharaj stood up from his asam seat, welcomed the brahmachari and brahmacharini tapasi, three of them seated, nice seats. Nanda Maharaj washed their feet, offered worship to them. Then Jasodama Mata cried at the feet of that brahmacharini tapasi. That tapasi took up Jasoda Mata and to her lap and putting her hand on the head of Jasoda Mata, blessed her, said, "My dear queen, very shortly, nice son is coming to take bath." Hearing all these things, all Gopa Gopis, cowherd men and cowherd women, say, Nanda Rani ki jai! Said joy, joy. Upananda hasi bole, e gokula bana. Upananda hasi bole, e gokula bana. Mahatirth রূপে তবে হইব গণন মহাতীর্থ নন্দের হব বিশ্ববাণী শুনি সর্বজনে নন্দের যোগিনীর পাদদ্বন্দ্ব বন্দে জনে জনে যোগিনীর You don't sing, I only sing it to take time, but there will not be finished. শীঘ্র তবে করি দিল কুটির নির্মাণ তাহাতে যোগিনী দেবী কইল অবস্থান কণ্ঠ বলে ভাই আছে কি বা হইল যশোদার গর্ভে কৃষ্ণ কে মধ্যে আইল মধুকণ্ঠ মনে মনে করিল
নন্দ যশোমতী বৎসরেক ধরি দ্বাদশী পালন কইল অতি যত্ন করি। তবে মাগি কৃষ্ণ প্রতি ওদের রাত্রেতে এক শুভ স্বপ্নানন্দ দেখে আচমিতে। নীড়বর্ণ এক শিশু গগনে বেড়া স্বর্ণবর্ণ কন্যা এক তারে ঘেরি রয়ে। কিছুক্ষণ পরে দোহে নন্দ হৃদি মাঝে পরম সুখের দাই আনন্দে বিরাজে। নন্দ হৃদি হতে পুন যশোদার গর্ভতে হির ভাবে বিরাজিত দেখে গোপপদে। সেই হইতে যশোদার গর্ভের প্রকাশ দেখি গোপী মনে বাড়িল নাশ। সব গোপী করে আনন্দ উত্তর নিত্য মহোৎসব আনন্দ মঙ্গল। বহু দান ব্রাহ্মণের দেহ গোপ রাজ নিত্য দর শনে হইল দেবীর সমাজ। নিশিদিন নন্দ গৃহে কেবাসে তাহার নির্ণয় কেহ করিতে না রয়ে। ক্রমে ক্রমে বাড়ি গর্ভ 8 মাস হইল। এ মাসে সন্তান হবে জ্যোতিষী কহিল। ভাদ্র কৃষ্ণাষ্টমী দিন সমাগত হল। আজি শিশু হবে বলি ধাত্রী সব কইল। আজি শিশু হবে বলি ধাত্রী সব কইল। ভাদ্র কৃষ্ণাষ্টমী তিথি কি জয়, কৃষ্ণ আবির্ভাব তিথি কি জয়। So then hearing this, Upananda became very joyful and said, this Gokulvan will be a Mahatirtha. Hearing this prophecy, all the inhabitants of Brajbhumi were very happy, joyful. All came and paid Dandavat Pranam at the feet of that Yogini, Brahmacharini. They made a kutir, cottage for that Yogini. Understand, Yogini, Brahmacharini, Tapasi, she stayed there. Then Snigdha Kantha asked, my dear brother, Madhukantha, now tell how Krishna came, the womb of Jasoda Mata. Madhukantha then spoke all confidential truth. For 1 year, continuously, Nanda and his wife Jasomati, that Dvadashi Vrata they observed. Magha Mas, month of Magha, Krishna Pratipada, first day of
dark fortnight of month of Magha, that night Nanda Maharaj saw a very good dream. He saw a baby, a child, is moving. Is Nilavarna, blue child, is moving in the sky. And a girl, whose bodily complexion of that of golden hue, also surrounds him. This dream he saw. After that, two of them entered into the heart of Nanda Maharaj. Then, blissfulness, both of them stayed there, heart of Nanda Maharaj. Then they came out from the heart of Nanda Maharaj, entered into the womb of Jasoda Mata. Nanda Maharaj saw this thing in the dream. In this way, Jasoda Mata, pregnancy of Jasoda Mata, seeing this all gopis, very blissful, happy. Every day there was Mahotsavas, grand festivals. See? Such grand festivals going away. All are observing, you are sleeping. How is it? What is it? You can take part. Nanda Maharaj was giving much charity to Brahmanas, Vaishnavas. Some goddesses were also coming there every day and night. Who is coming, who is going, nobody can say. So many are coming, so many are going. Nobody can calculate. In this way, 8th month pregnancy. It was 8th month pregnancy. Astrologers say, this month child will take birth. 8th month. In this way, this day came, the month of Bhadra, the 8th day of dark fortnight came. This most auspicious Tidhi, Bhadra Krishnastami Tidhi ki Jai. Janmashtami Tidhi ki Jai. The nurse said, today the child will take birth. Nurse said. Understand? Then the maternity, let's say home, maternity home was prepared. Sigra suti gruho eko nirmana korilo pushpa malya adidei sajjadi rachilo ফুলের তোরণ কইল সব ফুল সারে উত্তম উত্তম ধাত্রী তাহাতে বিরাজে এথা দেব গণ সব আনন্দে মাতিয়া মৃদু মন্দ পারিবর্ষে পরশিত সে দিবস কিবা সুখ গোকুলে হইল সুখের সমুদ্রে যেন সকলে ডুবিল কিছু নিশি সব গোপী জাগিয়া রহিল কৃষ্ণের মা যায় পরে নিদ্রাগত হইল
কালে বড় সুখী যশোদা সুন্দরী প্রবশীল প্রসবিল পুত্র রত্ন কেহ নাই রে প্রসবিল পুত্র রত্ন কেহ নাই রে যশোদানন্দন কি যশোদানন্দন কৃষ্ণ কি So, this Tithi came, Bhadra Krishna Ashtami, 8th day of dark fortnight, month of Bhadra, the auspicious day. Not said, the child will be born today. Immediately, like a maternity home was prepared, decorated very nicely, the garlands of flower garlands are hung like this. Yes, the gates were also made out of various flowers. Very good expert nurses came to take care of the mother and child. All the demigods became very joyful in heavenly planet. Indradev was showering rain. Yes. Become very joyful. That day, all the Brajvasis, the heavenly planet, demigods, everywhere, all were very, very joyful, blissful. Yes. Supreme Lord will take bath. সে দিবস কিবা সুখ গোকুলে হইল সুখের সমুদ্রে যেন সকলে ডুবিল that day such happiness, it is the ocean of happiness. All were drowning as if in the ocean of happiness. Yes. কিছু নিশি সব গোপী জাগিয়া রহিল কৃষ্ণের মায়া করে নিদ্রাগত হল all gopis kept themselves awakened some night, but then all fell asleep because of Maya Krishna. Do you understand? Krishna Maya, understand? Understand? Yes. So all were when child took bath, all were asleep. Just the mother was also asleep. There was no pain at all. Just the mother, no pain. Without pain, just the mother, the bath. So, Krishna, the Supreme Personality, Putra Ratna, that Putra, the son is invaluable gem, yes, Nedamani, isn't it? Jasdanandan ki jai! সেই কালে মথুরাতে দেবকী গর্ভেতে দেবরূপে জন্মে হরি ঈশ্বর মূর্তিতে সুন্দর কিরীটি সোহে শিরেতে তাহার চারি ভুজে শঙ্খচক্র গদা মনোহর কনক কুণ্ডল কানে করে ঝলমল রূপের ছোটায় দি হয়ে তো জল দেবকী সুন্দরী কর জোড়ে তুতি করে ভূমি তলে পড়ি বসুদেব শীঘ্র করি মানসে স্নান কইল মনে মনে জনসবে গাভী দান দিল করিল
করিল স্তবন বহু দেব নারায়ণে তবে নারায়ণ তারে কহিলে সাক্ষাতে মোরে লইবে চল গোকুল নগরে যশোদার কোলে রাখো পরম আদরে শুনিয়া হরির বাক্য বসুদেব ধীর পুত্র লই শীঘ্র করি হইল বাহির যেই কালে কংসপুরী হতে বাহিরিল যশোদার এক কন্যা রত্ন হল ধরা যমুনায় দেখি বসুদেব গণে কেমনে যমুনা পারে গরিব গমনে। So when Jashoda Mata gave birth to child, that is Krishna, nobody, all were asleep. Exactly at that time in Mathura, in the prison house of Kansa, Devaki also gave birth to a child. You understand? Same time. That is described in 10th kind of Bhagavatam. Picture is there. Lord Hari appeared there in 400 form. On his head, nice helmet, crown was there. 4 hands there are, Shankha, Chakra, Gada, Padma. Concept this. Chakra, concept this chakra. Cloud and lotus. Kanaka Kundavakani, 2 years. There are golden earrings. Bright effulgence are coming out from his body. So though it is dark, at night, cloudy weather, still the effulgence coming from the body of Lord Hari, all illuminated. Seeing this wonderful child, Devaki, with the folded hand, paid obeisances and offered prayer. Vasudeva also immediately took bath. How he took bath? In the prison house. Meditation in mind, Manasa Snana. And also in his mind, he observed grand festival, bath day. Yes. Of Lord Hari. He gave many innumerable cows as charity to Brahmanas and Vaishnavas. In mind, he did everything. And also he offered prayer to Lord Narayana. Then Narayana told him, take me to Braja Gokul. Immediately, take me to Braja Gokul. Put me in the lap of Jashoda Mata. Hearing this, Vasudeva was very happy. Immediately got out from the prison house of Kansa by wonderful will of Lord Hari, or you see, those who are guarding prison, they all fell asleep. Very strong iron doors, shackles, everything open. Yes, he was free. He come out. When he came out, Vasudeva came out from the prison house of Kansa. Exactly at that time, Jashoda Mata gave birth to a girl, daughter. Yes. That time, first a son, then a daughter.
When Vasudeva came, the bank of Jamuna, saw there was high flood, Jamuna. Yes. Oh, whole land was inundated, very high flood. Then thinking, how can I go? Heno kale mahamaya srugaliro bese jamuna yaparo hoye tori se taro piche piche jay Vasudeva dhiro heno rupe aile no nandera mandiro Jasodharo kole dilo apon tono Jasodha nandini niye chole basuraye Siddha kantha bole bhai ei kiba kotha nondir putrati tabe achilo ba kotha madhu kantha bole bhai sarobodhana bodoi dugamlila ei sab jana Jasodharo kanya sakya jogo maya nanda putro rakhete ho rupe achariya sabo vishnu tatte ansi nanda putro o Vasudeva Anshavasu Devo name koye Nadi gano dena mate Sagore milai Sei moto Anshadato Anshite visai Jogo maya sakte basu Yanai jane Agyatoro ilotaro Esabu ajane Hari bansete ache Yaro pramano Eko kale dui sthane Janmero akyano Oh, Vasudeva was thinking how to cross river Jamuna. Jamuna river was high flood. At that time he saw Mahamaya in the form of a sea jackal going. You understand? Crossing Jamuna. So Vasudeva followed her. Yes, a sea jackal is going, and I was thinking, so high flood. So in this way he came to Nanda Maharaj's quarters. There he kept, put his own son in the lap of Jasla Mata and took the daughter, Jashoda, with him. Hearing this, Snigdha Kantha said, what is this? Jasla Mata gave birth to one son, one daughter. And Vasudeva took the daughter. Where is the son? Madhukan said, alright, you see, this is very confidential matter. The son Jasla Mata gave birth to was Sakshat Jogamaya. Therefore, that Jogamaya covered, kept Nanda Putra, son of Nanda, covered, kept him covered. Therefore, Vasudeva couldn't see the son of Nanda. Do you understand? Only he saw the daughter.
So son of Nanda Maharaj, Nanda Nandan, Jasoda Nandan, Swayam Bhagavan, Bhagavan Swayam, iti chan sakala punsa Krishnastu Bhagavan Swayam, isn't it? Krishna, Nanda Nandana Krishna, Jasoda Nandana Krishna is Swayam Bhagavan. And all avatars, there is plenary portion, portion of the portion, portion of the portion, and so on. When Krishna comes, Swayam Bhagavan Krishna comes, all is portion, portion of portion, and sakala, all come, all are there in him. Yes. Son of Vasudeva is Vasudeva, 400 form. Vasudeva is plenary portion of Krishna. Yes. So, when Vasudeva put his son in the lap of Jasoda, that Vasudeva entered into Krishna. You understand? Because Vasudeva is plenary portion of Krishna. Understand? As the rivers flow and enter into sea, ocean, similarly, all the plenary portion will come and enter into sea, that is Bhagavan, Swayam Bhagavan. Alright? This is the activity of Yogamaya. Therefore, Vasudeva couldn't know all these things. It was unknown to Vasudeva. In Harivansa, description is there how simultaneously in two places Lord Hari took bath. In Harivansa is mentioned, Garbhakale tu sampurne ashtame masi te striyo devaki cha jasoda cha susubate samtadaha. That means Garbhakala asampurna ashtama masare Sri Jasoda Devaki Devi एक समय रे श्री कृष्ण को प्रसव कले जसोदांक परे जोगमाया नामनी कन्या जात हेले तांक संगरे महामाया मध्य जन्म ग्रहण कले वसुदेव महामाया को नहीं कंस हाथ रे देइथले जोगमाया ब्रजे रही गले जसोदांक गर्भरु हरि संरूप साक्षात आकृति नरवत जन्म लीला प्रकाश कले ए समस्तंकर अंशी साक्षात भगवान देवकींक गर्भरे जात कृष्ण अंश प्राभव प्रकाश चतुर्भुज जन्म दैवगत. Harivansa it is mentioned that at the 8th month of pregnancy, generally it is 10 months, but 8th month, incomplete. 8th month, both Jasoda and Devaki gave birth to Lord Hari. Understand? After that, Jasoda gave birth to one daughter. She is known as Yogamaya. With Yogamaya, Mahamaya was also born. Vasudeva took Mahamaya. Yogamaya stayed in Brajmuni. Vasudeva took Mahamaya and handed it over to Kansa. Yeah. It was declared that this womb, 8th womb, daughter has no son. Kansa was cheated. Jasodanandan, son of Jasoda Mata, is Swayam Bhagavan, Swayam Lord Hari, Sakshat Bhagavan. From the womb of Devaki came Vasudeva. 400 form is Prabha Prakash of Krishna. Alright? Prabhava, Vaibhava. 2 types. What is the difference? Hare Baba. You don't know all these things. Prabhava, Vaibhava. Why?
Why have you not known these things? Huh? Are you not reading? Generally, in two ways, Prabhava and Vaibhava, Lord Krishna expansive. Prabhava Prakash, Vaibhava Vilas. Prabhava Vilas, Vaibhava Prakash. Two categories. One is temporary, one is eternal. In Prabhava Vilas temporary category comes Mohini, Hansa, Shukla, all incarnations. Eternal category comes Dhanvantari, Rishabha, Vyasa, Dattatreya, Kapila, etc. Vaibhava Prakash, they are partially powerful. In this category comes Kurma, Matsya, Naranarayana, Varaha, Hayagriva, Krishnigarava, Baladeva, Jagya, Vibhu, Satyasena, Hari, Vaikuntha, Ajita, Vamana, Sarvabhauma, Rishabha, Vishwasena, Dharmasetu, Sudhama, Yogeshwara, Bradbhana, etc. These are Prabhava Vaibhava. You understand? Yes. Snigdha Kantha Bhole Bhai Nandosthavo Katha Snigdha Kantha Bhole Bhai Uttam Rupe Detha Bolive Sarvodha Madhu Kantha Bole Tave Karo Bodhana Krishna Prasodero Kotha Nahilo Sandhano Sabe Nidra Sikhe Sara Nisigo Ailo Poro Bhato Alp में आसी देखा दिलो तबे लीला करी हरि कांदे उच्च सुरे जागे शीघ्र जसमती मोदित अंतरे. Then Snigdha Kantha told story, Nandosthava, Nanda Maharaj festival. Madhukantha then told, all were asleep, and Jashoda Mata gave back to Krishna. Whole night all were asleep. In the morning, then it was morning. At that time, Lord Hari started crying. This crying sound, all were awakened. Yes. Jasamati, mother Jashoda also awakened and saw a son, nice son. देखिया तनय जसमती माई सुखेरो पथारे भासे देखिया तनय की करी बुझिते न परी बड़ सुख भने भासे नयन तेजर धरिछे अधर स्तन हते धरे क्षीर नयन तेजर धरिछे स्तन हते धरे क्षीर शिशु कोले करी जसमती बसिछे हैया तीर अब शिशु कोले करी जसमती बसिछे हैया तीर. Can sing this wonderful, very nice, beautiful song. Mother Jashoda, completely drowned in the ocean of blissfulness. She couldn't think of what to do. She was shedding tears of love, blissfulness, and
from her breast, milk, and also flowing. Newborn child was there in her lap. Those were looking at it, very blissful. Premengo godo mata, bachanana sure, anandevi basatanu, snehe netra dhare, atadina anya putre, kaila nirikhyana, aji aponar sisu, halodara sanu, netro nire stanu khire, vastro bhiji jay, anande putrero bukho, jasoda dekhoye, Ratri Gana Gopanari Gana Sekandani Jagiyahu Sila Sarvajana Eti Kanya Noy Putra Goli Uttarola Takhani Go Ule Bohe Ananda Hillolo Jasodharo Navojato Shisu Dekhi Vare Naiya Ise Gopi Nanda Rajapure Soge Dundubi Baje Nache Devo Gana Hari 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 Dhoni Hari Labhana Hari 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 Dhoni Hari Labhana Hari Hari Preme Gata Mata Vachana Naspure Anande Vivasatanu Snehenetra Josda Mata was joyful, blissful. Her voice was faltering, would speak in pain, shedding tears of love. She was, up to today, she was looking at the other sons. Today, she was looking at her own son. Tears coming down from her eyes and milk flowing from her breast. All her sari was completely soaked, wet. Again and again, Marsada Mata looking at the beautiful lotus-like, moon-like face of her son. All the nurses, all the gopis, all became awakened hearing that sound, crying of the newborn child. All came and said, "Oh, it is not daughter, it is a son. It was the Mata has given birth to a son." All were very happy. Now, that is blissfulness. As if whole Gokul, Brajabhumi, was drowned, ocean of blissfulness. Yes. To see the newborn son of Jasoda, all gopis came running Nanda Maharaj and to Nanda Maharaj's quarters. The demigods were dancing there, the heavenly planets and beating the drums, kettle drums, all were saying, Hari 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 Bol! 14, planetary systems were joined at Hari Bol.
দেব নারী করে সুখে পুষ্প বরি সহন মহানন্দে নাচে আরো গোপ নারী এথা সব গোপগণ আনন্দ সাগরে আসি যেন পরস্পর আলিঙ্গন করে শীঘ্র নন্দ স্নান করি বেদের বিধানে পুত্রের ব্রাত কর্মাদি করে অতি সাবধানে পুরোহিত দ্বিজগণ স্বস্তি বাক্য বলে আসিতে লাগিল বাদ্য তার দলে দলে আনন্দে সকলে করে বিবিধ বাজন ত্রিভুবন বাদ্যরত বাজিল তখন মহানন্দে পূর্ণ হইল ত্রিভুবন সাধু দ্বিজ জীবীর দুঃখ হইল বিমোচন সাধু দ্বিজ জীবীর দুঃখ হইল বিমোচন। So, in the heavenly planets, Devanaris, the wives of demigods, they were showering flowers. All gopis, they are dancing blissfully. They are all drowning in the ocean of blissfulness, happiness. One was embracing the other, the love and affection and blissfulness. Immediately, Nanda Maharaj took bath according to Vedic rites. Then he performed the Jata Karma. What is that? The ceremony of child birth. You understand? Priests, Brahmanas, all came and they were all uttering Swasti Vachan. What is that? Prayers for auspiciousness. Prayers for auspiciousness. Auspiciousness. Swasti Vachan. Many musicians came, drummers came, with drum, the rites of musical instruments, played, Vividha Vajan, all the musical instruments and drums, kettle drums, 3 planetary systems, everywhere it was sounded, Mahanande Purna Hila Tribhuvan, Sadhu Dijapudhira Kaila. Tribhuvan, 3 planetary systems, completely filled with supreme happiness, Maha-Anand, great happiness. Prithvi Devi was very, very distressed, overburdened by the heavy burden of the asuras, demons. Now demons will be killed. Prithvi Devi will be, Mother Earth will relieve the heavy burden. Sadhus, Vaishnavas, Dvijas, Brahmanas, Vaishnavas, they are all happy. Kotha gelo nanda ghoso, ero dekho asi, tabo gruhi udayo, yache koto sosi, ete kodi bose janma. হইল সফল মনের আনন্দে নন্দ দেখো কুমার
নন্দে দেখো বদন কমল যশোদার পুত্র হইল পড়ি গেল সারা মহানন্দে নায়াইল যত গোয়াল পাড়া নন্দের মন্দিরে গোয়ালা আইল ধাইয়া হাতে লাড়ি কান্ধে ভারো নাচে থেইয়া থেইয়া সবে বলে নন্দ ঘোষ বড় ভাগ্য তোর তব গৃহে নাহি আদো আনন্দের নাচয়ে হরিষে নন্দ পুত্র মুখ চায়া চৌদিকে গোয়াল নাচে করতালি দিয়া স্বর্গে নাচে দেবগণ পাতালে নাচে ফণি অন্তপুরে রানী নাচে পায়া নীলমণি শিব নাচে ব্রহ্মা নাচে আর নাচে ইন্দ্র শিব নাচে ব্রহ্মা নাচে আর নাচে ইন্দ্র গোকুলে গোয়াল নাচে পাইয়া গোবিন্দ গোকুলে গোয়াল নাচে পাইয়া গোবিন্দ দধি হরিদ্রানে আর গৌরচনা দিলু দুবাহু প্রসারিয়াছে আহিরি অঙ্গনা জগন্নাথ দাস বলে সুনানন্দ রানী কত পুণ্য বলে তুমি পাইলা নীলমণি কত পুণ্য বলে তুমি পাইলা নীলমণি। So Nanda Maharaj came, all gopis said, "You Nanda, come, see such beautiful son. Tava gruhe uday hoyache koto sosi, Ajib, innumerable moon, about rising in your gruha, Nanda Maharaj. অতক দিবসে জন্ম হইলা সবল মনের আনন্দ রেখো বদন করো। Your birth, yes, you achieve perfection. In this birth, after long time, so long years have passed. Come and see such beautiful face of your son, lotus-like face. যশোদার পুত্র হইল পড়ি গেল সারা মহানন্দে হয়ে গেল তো গোয়াল পাড়া। This news spread throughout Gokul, Brajbhumi, all cowherd men, cowherd women, all came running to Nanda quarters. Nandere mandire, goyal ailo dhaya. All cowherd men came running. Brahma you saw. In the hand they have the stick, and in their shoulder they have this. What's that? What do you say? They are carrying? What is that? What do you say in English? Kande bharo, carrying this. They are carrying a stick. They are carrying. What do you say? What do you say? Bag. Bharo. Who is a bharo? No English. Kande bharo, hate badi. The hand, they have stick, and they bharo. Coming, dancing. They are
performing dance drama, you see. Sabe bole Nanda Ghosh bada bhagya tor, taba gruhe nahi aji anand ro. All were saying, oh Nanda, very, very good fortune, such excellent good fortune you have. Today, the ocean of bliss is there in your house. Nachaye harise Nanda putra mukha chaya, chaudike goyal nache konparya. Nanda Maharaj sing, beautiful face, lotus-like face of his son, dancing, blissfully dancing, all directions, all cowherd men are also clapping their hands and dancing, and the heavenly planets, the demigods are dancing, and neither planet, the Patal, the snakes, they were dancing in the inner quarters, just the Rani, were dancing, getting Nilamahani. Shiva was dancing, Brahma was dancing, Indra was dancing, all the cowherd men, all the inhabitants of Gokul, all were dancing. Blissful. Dadhi Haridrane Ar Guruchana Dubahu Kosari Nas Ase Ahiri Angana all came bringing Jogrut, Haridra, Guruchana, all cowherd men. They all came with all these presentations. Jadunath Das bole Sunanandanani Kodu Punya Phole Tumi Paila Nilamani. Jadunath Das has composed this poem, said, O Nandarani, O wife of Nanda Maharaj, you got Nilmani as a, you have such good fortune and you are acquired such speciousness as a result that today you got Nilmani. That is Krishna, it's a blue child. Krishna Janmashtami Tithi ki jai. Krishna Janmashtami Tithi Mahamahotsav ki jai. Madhura Krishnashtami Tithi ki jai. Bhagavan Krishna ki Avirbhava Tithi ki jai. Brajendra Nandana Krishna ki Avirbhava Tithi ki jai. Nandana Jasodanandana Krishna ki jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. Samaveta Krishna Bhakta Vrinda ki